Bon apremidi tou bann Morisien. Bon apremidi tou bann abitan Agalega e osi bien ki Rodrig. Lontan nou finn poz kestion lor Agalega, ki pe deroule. Inn poz kestion dan parlman, inn poz kestion andeor parlman, me nou pa'nn gagn repons. Kestion ki nou bizin poz nou, eski nou poz bon kestion ou eski nou les nou divert par lilizion di Premie Minis, ki vedir amenn nou focus kot bezwin pou kapav fer lezot kiksoz otour? Mo pou vinn explik zot zordi ki'nn arive lor Agalega. Agalega zordi inn vinn, koumadir, Djibouti. Nou Premie Minis, so gouvernman, inn fer Agalega vinn kouma Djibouti avek enn baz naval. Sa gouvernman la, ni so Premie Minis, pa ti ena okenn manda pou donn enn parti nou teritwar a enn lot pei pou mont enn baz militer. Pandan lontan, nou Premie Minis inn vinn zwe lor mo ar zot. Li vinn dir zot, bann avion otman sofistike, bann bato otman sofistike, me zordi mo pou vinn montre ou sofistike la ki ete e ki vedir sa. Mo pou koz lor bann diferan evennman ki'nn arive e mo pou prezant ou bann diferan slide lor ki mo pou explik ou ki finn pase. Mo pou koumans par koz enn lor Djibouti, enn pei ki mo kone, enn pei ki mo'nn ale e enn pei ki nou fer bann mision lor Djibouti. Mo pou prezant ou enn premie slide pou ou konpran ki'nn arive e ki pe arive lor Agalega. Ou pou trouv lor mo kote gos, sa se enn baz naval dan Djibouti. Sa se enn baz militer dan Djibouti. Par isi, sa se baz naval Agalega. Ou kapav dir mwa ki diferans ena ant sa de por la, ant sa de baz naval la? Toulede parey. Toulede inn fer pou akomod bann destroyer. Toulede inn fer pou akomod bann soumarin. Sa ki pe pase zordi lor Agalega, boukou dimoun inn fokaliz lor baz militer. Kan nou koz baz militer, nou imazinn dan nou latet infrastriktir, nou imazinn trouv bann MiG, nou imazinn trouv bann B-52, e nou Premie Minis inn dir nou pa pou ena tousala. E li ena rezon pa pou ena tousala, parski pou ena lezot kiksoz ki pli danzere. Li'nn dir ou pa pou ena store lor Agalega, konsernan bann zarm, konsernan tou seki kapav ena, la osi li ena rezon, parski bann lekipman la pou deza fini trouv lor bann avion la, lor bann port-avion la, lor bann destroyer e osi dan bann soumarin. Li inportan ki ou konpran ki pena okenn diferans ant sa de baz naval la, ki se swa a Djibouti, ki se swa a Agalega, parski toulede inn konsevwar pou akeyir sa bann bato e sa bann avion sofistike la, parey kouma nou Premie Minis inn dir. Kan nou koz baz militer, sa se bann diferan baz militer ki finn ena lor Djibouti. Lasinn, Zapon, Itali, Lafrans, Lamerik, Larabi Saoudit. Me ena enn zafer ki ou pou trouve isi. Enn rental fee ki peye. Zordi, nou ena enn Premie Minis ki finn donn enn parti nou teritwar, inn bouz bann dimoun lor zot lil natal, inn delokaliz zot pou donn enn pei enn parti nou teritwar. Eski nou gagn enn roupi ladan? Nou pa kone. Isi pe dir ou, so rental, 70 milion dolar par an. Komie dolar ou tann dir ou'nn gagne ou, sitwayin morisien? Apart ou kou lavi inn monte, ou pe pey tou kiksoz ser. Mintnan, ena plizier posibilite ki kapav arive. Kan enn pei etranze, pou so sekirite nasional ou internasional, li ena enn gro bidze. Li ena enn bidze ki li peye pou gagn linformasion. Li ena enn bidze ki li peye pou pey sertin politisien pou li gagn bann privilez ek bann fasilite. Li ena enn bidze pou li peye kan ena bann demann de ranson, kan ena bann anlevman, mo pran lexanp bann priz dotaz ou o nivo bann piratri. Kouma nou kone an Somali, ena enn larzan ki peye sa. Me selman zame zot pou dir ou ki zot pey enn larzan, parski ena enn lalwa ki dir si ou aport enn sours de finansman a enn parti ou enn organizasion ki lie o teroris, tou ou bann bien, li pasif de sezi, osi bien ki ou larzan ki ou ena an bank. Se pou sa ou tann dir, zame inn dir inn peye, inn dir koumsa nou negosie. Negosiasion li vas. Negosiasion li vinn an term darzan, negosiasion li vinn an term de fasilite, negosiasion osi li vinn an term de personal benefits. Azordi, nou pa kone si nou gagn 1 dolar avek Lamerik, avek Lenn, mo koz Lamerik kifer, parski nou pa ankor kone osi lor Diego Garcia ki pou arive. Mem replik pe arive lor Agalega par rapor a Lenn. Eski Morisien inn gagn 1 dolar? Sirtou pa vinn dir mwa inn gagn 1 dolar pou metro, parski metro se enn loan ki nou pou bizin rande, ki ou pou bizin rande. Dan sa zafer Agalega, kestion ki nou bizin poz nou, ki sa bay la, ki sa deal la inn raport a Lil Moris e a sak sitwayin morisien? Eski Lil Moris inn benefisie? Eski inn gagn lezot fasilite pou le gouvernman e le manb di gouvernman? Eski ena lezot deal ki inn fer deryer? Kom par exanp, eski finn ena enn deal avek le pei konserne e le gouvernman o pouvwar aktiel pou ki zot res o pouvwar e donn zot sipor finansie pandan kanpagn eleksion e donn zot lozistik ki bizin pou zot kapav mintenir zot mem o pouvwar? Fode pa oubliye ki ni le gouvernman aktiel, ni Lenn pena lintere ki sa deal la li et miz a ni, parski toulede pou perdan. Le gouvernman aktiel pou bizin fer fas a lazistis pou ot traizon, parski li'nn donn enn parti nou teritwar san laval morisien, parski li pa bien Pravind Jugnauth sa Agalega. Deziem kote, Lenn pou perdan par rapor a tou seki inn investi e sirtou o baz stratezik d'Agalega ki zot pou servi pou al ver Lafrik. Donk, pou sa de la, ena enn win-win situation. Si nou pa'nn gagn kas, nou Morisien, be le gouvernman inn gagn kiksoz, wi ou non? Eski inn gagn bann personal benefits pou kikenn ou pou dot personn dan le gouvernman? Le gouvernman bizin vinn zwe latransparans lor sa trwa kestion la. Pravind Jugnauth bizin vinn rann repons lor sa trwa kestion ki mo'nn poze la. Eski Morisien inn gagn 1 dolar pou ki nou'nn donn enn parti nou teritwar? Eski le gouvernman aktiel inn benefisie kiksoz ki nou pa kone? Ou eski le gouvernman aktiel inn gagn promes ded finansie, ded lozistik pou mintenir zot o pouvwar dan eleksion ki pe vini apartir 2024? Morisien koumans reflesi lor la. Morisien koumans konpran ki pe arive. Indian Military Base Agalega, ki nou trouve lor la, angar ki kapav akomod bann B81, bann P81, enn P81 ou enn P8I, kouma nou apel li, parski nou ena P ki li Poseidon 8A, Amerik servi, le P8I Poseidon I ki Lenn servi. Le Poseidon PI, an limem, li enn baz militer. Li ena enn sensor ki detekte bann gaz depi bann soumarin dan delo. Li kapav lans misil, li kapav lans torpiy e li kapav drop bann bombs. Kan Pravind Jugnauth dir ou pa pou ena stor zarm lor Agalega, li normal, parski kan ou pa rod dan stor, ou pa pou ena zarm dan stor la. Zarm la pou fini load lor sa bann P-8I. Li pou fini load li dan so angar. Li pou fini load li lor tarmac. Al fer inspeksion ou, al rod dan papie koko, ou pa pou trouv nanye. Parski zafer la pou deza ekipe an limem, ki vedir ou pou ena enn baz militer anbilan, ki ou kapav deplase a ninport ki moman, a ninport ki instan, an fonksion de seki ena. E sa avion la, li ekipe pou fer intelligence research, ki vedir intersepsion done, intersepsion kominikasion, zeolokalizasion, ki vedir li exis tou. E li ena enn koneksion an satelit. Ki vedir mem ou dan ou lakaz, li kone ki ou pe fer, mem si ou dan ou twalet osi, li kapav kone ki ou pe fer. Ou bizin konpran ki pou ena lor Agalega. Mo redir li ankor, enn Poseidon 8I, li enn arsenal anbilan an limem. Nou osi apel li enn submarine warfare hunter. Ou pou ena de zafer ki pou arive dan Losean Indien ki ou pa pe rann ou kont dan nou delo. Ou pou ena enn submarine hunter e ou pou ena enn submarine killer. Ki vedir enn lokalize, li kapav atak depi dan lezer, e ena enn lot ki li atake, li eklat li anba delo. E toulede konbine, e toulede li dan teritwar, e toulede li pou kot Agalega, e li pou dan delo morisien. Parski kan ou sorti Lenn, ou vinn ver Agalega, ou rant dan teritwar morisien. Parski teritwar maritim morisien, li vas e larz e li enn de pli gran ki ena omond. Ki vedir, a ler aktiel osi, mo pe koz ar ou la, ou kapav ena prezans enn soumarin militer osi, ou enn soumarin nikleer indien osi, dan nou delo. Mo pas enn lot slide pou ou kapav konpran ankor ki pe arive. Sa, se enn PI, enn Poseidon 8I, destine a larme indienn. Isi, se bann torpiy ki pou mont lor sa Poseidon la. E sa avion la, se sa ki pou ena lor Agalega. E se sa ki pou poz lor Agalega, e ou kone ki kantite li kapav load ladan. Enn eklate ou de eklate, li kapav fer disparet Agalega ek so bann abitan. Zordi, sa gouvernman ek sa premie minis la, se sa risk la ki li pe fer pou nou pei, pou bann abitan Agalega e pou teritwar morisien. Sa, se enn soumarin Arihant. Se enn soumarin nikleer indien. Aler ki mo pe koz ar ou, li kapav ninport ki plas dan Losean Indien, e ki dir Losean Indien, dir teritwar morisien. Ou bizin konpran ki pe arive. Mo ti montre ou taler la ki pase e ki similer ant sa de por naval, sa de baz naval ek baz militer ki ena la ant Djibouti ek Agalega. E sa bann soumarin la, li kapav akoste avek Agalega, osi bien ki bann destroyer pou kapav akoste avek Agalega. Kot transbordman darm, kot transbordman militer pou fer e ki pa neseser desann lor laplaz ou lesol Agalega. Ou bizin konpran ki ou premie minis, inn vinn anbet ou, inn anbet tou Morisien, kan li dir ou pa pou ena baz militer, parski ou pe get infrastriktir, me toutotour dan delo la, tou bann misil, tou bann zafer la, li pou dan delo e li pa pou lor lesol. Mo rapel odebi mo ti dir ou, enn baz militer bizin et proteze, e li pou et proteze de sa fason la, par bann soumarin ki ena otour de Agalega e par bann destroyer ki pou ena otour de Agalega. Parski enn destroyer avek so misil balistik, li kapav atenn enn target a 750 kilomet. Wi, mo pe dir ou bien, 750 kilomet. Si ou pa'nn tann bien, mo redir ou enn trwaziem fwa. 750 kilomet, pa 75 kilomet. E sa ki nou pou ena dan nou teritwar, dan delo morisien. Isi, li explik ou kouma so bann misil monte, kouma so bann misil sorti. Se seki nou apel bann misil balistik. Ena diferan grad, ena diferan fonksion, ena diferan range ki zot kapav atenn an fonksion de lennmi, an fonksion di target. Imazinn ou ki ou pou ena dan Losean Indien, kot Agalega, par lafot nou Premie Minis e sa gouvernman la. Ou proteksion, li pa vo nanye pou li. Ou lavenir, li pa vo nanye pou li. Imazinn ou, ou gagn problem nikleer dan enn soumarin koumsa, pre ar Agalega, kot nou teritwar ete, dan nou delo, ou kone ki sa problem la sa pou koze? Eski ou Premie Minis la, li'nn sousie sa, li? Li'nn poz li kestion, li'nn vinn dimann ou si kapav fer sa, avan li pran desizion la pou donn sa parti la? Non, parski ou pa interes li, li. Seki interes li, se so gin personel. Seki interes li, se so pouvwar personel. Seki interes li, se pouvwar kraz dimoun, parski se sa ki eksele e se ladan ki li best. Apar sa, li pa'nn fer nanye de bon. Mo pas enn lot slide ankor pou ou kapav plis konpran. Sa, se enn lot soumarin ankor ki ena. Pa mwa ki pe vinn dir tou sa, se bann ransegnman ki nou'nn rode, ki nou'nn konpile, ki nou pe amenn devan ou, ki finn montre ou lor la, India Secret Naval Base, Agalega Island. Countering String of Pearls. String of Pearls, se enn regroupman ki bann-la inn fer pou kapav kontre Lasinn. Malerezman, nou gouvernman inn servi nou pou sa. Malerezman, ou'nn vinn bouk emiser pou gouvernman. Malerezman, zordi, ou gouvernman pa'nn pran ou kont. Li pa'nn pans ou sekirite avan li fer kiksoz. Li pou vinn dir ou li, wi, mo'nn fer baz naval, mo'nn donn akse laba pou protez Losean Indien. Me li pa'nn protez Losean Indien, li vinn met ou an danze. E se sa ki ou pa pe konpran avek tou sa la. Zordi, mo vinn explik ou ki pe pase e ki pa'nn pase e repons ki ou pa'nn gagne tou sa letan la. Mem dan parlman ou pa'nn gagn li, mo pe vinn dir ou li, mwa. Sa, ena enn destroyer D54 de larme indienn ki finn fer enn tir de misil lemwa dernie dan Losean Indien. Kan ou fer enn tir de misil, ou bizin enn target, ou bizin enn rezon, swa ou pe fer enn tes, swa ou pe atak kikenn, e ena enn konsekans. Konsekans la, ki vedir ena enn destriksion. Kot enn misil inn ale, li koz destriksion. Enn misil kan ale, li pa'nn zet kas pou ou li, li pa'nn vinn zet delor pou ou li, li pa'nn vinn zet manze pou ou li, li zis detrir. Sa misil la, kisannla ki'nn atake? Sa misil la, kisannla ki finn vize? E ki dega sa inn koze dan nou losean? E kot sa inn koze? Eski nou Premie Minis kapav vinn dir nou kot sa inn arive, kan inn arive, e ki dega sa inn koze dan nou parti losean? Vinn rann nou sa repons la, Misie le Premie Minis. Vinn rann nou sa repons la, le gouvernman aktiel. E sa inn pase an oktob, lemwa dernie, dan Losean Indien. Konpran dan ki danze ou Premie Minis inn met ou. Konpran kot li finn amenn sa pei la zordi, demin ou kapav gagn reprezay. Ou kapav gagn ninport ki zafer vini, si enn lager deklanse, e ki par rikose nou trouv nou in between enn konfli, parski ou Premie Minis inn pran enn desizion san ki li konserte ou pou donn enn parti nou teritwar a Lenn. Ki transparans inn amene pou ou? Ki li vinn montre ou ki li'nn fer? Tou opak pou li, tou fer dan lesekre. Pa vinn koz sekre deta ar mwa. Amerikin pa vinn koz sekre deta kan li'nn dir konbien li'nn peye laba. Kan ou koz sekre deta pou sekre deta an term de finans, kestion mo poz mwa, mwa, eski le gouvernman, le Premie Minis, inn benefisie kiksoz ou pou benefisie kiksoz par rapor a deal Agalega, parski zordi mo pankor trouv enn sou ki popilasion morisienn gagne e li pankor vinn dir ki li'nn fer par rapor a Agalega. Premie Minis pou ena kont pou rande pou ot traizon konsernan sa proze la e konsernan Agalega, parski li pa'nn konserte nou pou donn nou teritwar. Li pa'nn konserte nou pou ki nou teritwar, li vinn enn parti, li vinn enn arm de ger, li vinn enn baz de ger, li vinn enn baz naval, li vinn enn baz aerien datak. Li pa'nn konserne tou sa. Li pa'nn vinn get ou li. Eski li vinn dir ou ena enn master plan? Li dir ou ena enn proze ki laba? Non, linn inpoz ou, linn fer. Me kan linn inpoz ou, linn fer, ou pa gagn nanye, ou bizin poz ou kestion, eski ena lezot kiksoz deryer sa? Ena lezot deal deryer sa? Sa kestion ki nou bizin poze, e Premie Minis bizin vinn rann tou sa repons sa. Kestion ki dan parlman pa'nn resi poz li. Mwa, mo pe poz li zordi, parski zot pa'nn poz kestion ki bizin poze. Zot tourn focus lor baz militer, striktir, MiG, bann zafer koumsa, me zot pa'nn get dan lamer ki kapav arive, e mo ti dir mwa, depi le depar, pou ena kiksoz, me an tan e lie, mo pe amenn li divan ou pou kone ki ena. Sa, se enn lot soumarin ki nou apel INS Vagir. Kouma ou trouve, li kapav akoste enn ke kouma ena lor Agalega. E se seki pou arive lor Agalega. Enn bato, enn destroyer, enn soumarin militer, tou pou et lor Agalega. Tou pou et arme. Ki dir militer, dir et arme. Ki dir intelligence, dir espionaz. Kouma mo dir, tou sa bann batiman, kouma nou apel li dan le term militer, zot ekipe pou intelligence, ki vedir pou espionaz, intersepsion kominikasion, intersepsion radio, intersepsion o nivo sonor. Donk, zot ekipe pou tou sa. Si ou pa ankor konpran la, me ou pa pou konpran zame, parski mwa pou kapav explik sa dan enn lot langaz, mwa kapav explik sa osi klerman ki sa, e mo pa pou trouv enn lot fason pou explik ou e pou ou kapav konpran sa. Ler li pa grav, li. Ler inn depas mari grav. Parski nou Premie Minis, li pou al inogir sa dan le zour, dan le mwa ou dan le semenn a venir. Nou Premie Minis pe al ouver enn pake bonmanbilan pou ou. Ou Premie Minis pe al ouver, pe al inogir enn so bann kreasion destrikter. Delokaliz dimoun, donn baz militer, pa pran ou konsantman, li pena manda pou li fer sa. Me dan ki lintere li fer sa? Si tou sa la pa konsider ou lintere, ankor enn kou mo dir, eski ena enn deal pou ki le Premie Minis gagn led finansie, gagn led lozistik pou li res o pouvwar dan eleksion? Fode pa bliye, nou pena okenn problem, nou. Si zame nou bizin donn enn parti nou teritwar, bizin analize, bizin gete ki sekirite, ki linpak li pou ena pou sa bann dimoun la. Ki ou pe benefisie a kour term e a lon term. Eski li pou dan lintere sa pep la avan ou fer sa? Si pep la inn deside, li dir ou wi, li pran so responsabilite, li devan Leta. Se pa Leta ki vinn inpoz li, me malerezman, ou Premie Minis inn fer sa avek ou. INS Visakhapatnam, se enn destroyer, kouma ou trouve, ou pou trouv sa ke ki ena la, mo ti montre ou o debi pou akomod sa bann destroyer la. Inn fer an fonksion spesifikman pou akomod destroyer, soumarin. Ankor enn kou, ou pe focus lor striktir, me tou pe pas dan delo otour de Agalega e ou pa pe rann ou kont. Me zordi, mo espere ki ou konsian e ou realize ki lanpler sa dega la pou ete e ki lanpler, ki presion pou ena lor latet Morisien, lor sak sitwayin an term de sekirite. Ou ena bann bato koumsa ki dan nou por souvan. Ou poz ou lakestion, kifer? Nou pa kone. Nou tann dir, li vinn an mision. Ki mision? Nou pa kone. Li vinn an rekonesans. Nou pa kone. Me zordi, li inportan. Nou Premie Minis bizin vinn rann nou kont lor tou seki ena, lor tou seki pase, lor tou seki kapav arive. Nou Premie Minis, linn koz boukou kiksoz ar ou. Zis, kouma dir, pou divert ou latansion, pou pa trouv seki ena pou trouve. E mo espere ki Morisien konpran kot nou arive. Mo konba pou kontigne ar zot. Mo konba li pou touzour al dan direksion, me Agalega inn fini vinn enn baz militer, me so striktir, li met li naval pou li pa trouve. Ki vedir ou pou ena P51, P8I Poseidon, e ou pou ena bann soumarin e bann destroyer. Ou pou ena bann submarine hunter, e ou pou ena bann submarine killer, kouma nou apel dan largon, bann killer hunter. E ou pou ena tou sa, tou sa ki pou dan delo morisien. E tou sa, nou ki'nn peye an gran parti. Ena boukou kiksoz ki nou'nn peye pou Agalega, ki sa bann militer la pou benefisie. Mo pou termine pou demann le Premie Minis amenn latransparans lor sa bann kestion ki mo'nn poz ou la. Si mo bizin ouver enn deba ant mwa avek le Premie Minis dan le domenn de lasekirite ki pe pase lor Agalega, mo invit li e mo invit tou radio, mo invit tou lapres, organiz li e mo vinn montre ou e mo vinn demanti le Premie Minis lor tou seki pe arive e kot li pe koz manti e kot li pa pe montre ou laverite, mwa mo pou montre ou. Mo pou montre ou osi dan enn video prosennman kouma enn Poseidon 8I fonksione. Ou pou mie konpran lanpler de sa arsenal, de sa baz militer mobil, ki vedir ou kapav deplas li. Komie pou ena koumsa lor Agalega, nou pankor kone. Ena angar ki'nn pare pou akomod zot, ena lapis daterisaz ki nou kapav met akote, al konpran zordi ki danze ki ena dan Losean Indien, lor nou teritwar, par lafot di Premie Minis e par lafot sa gouvernman la. Tou bann kamarad, mo remersie zot, mo dir zot mersi, e mo espere, mo pa dir pou nou gagn repons, parski repons la, mo'nn fini donn ou ki pe arive. E zis mo espere ki ou, ou'nn gagn repons ki ou ti bizin, ki ou, ou'nn trouv seki ou ti bizin e ki ou'nn tann seki ou ti bizin. Mersi.